Aqjeq-or aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae sawrluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae sawrluf. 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 Aqnyir ghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Arlawq, nymrcif khawfni tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Arlawq, maqya mawr joer khawfni tiqkhaeq myanrlar luf dui mir-a. Arlawq, haegar nymrcif nar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq arlawq tiqkawv lof ya mawr joer-awr nae, tiqkawv lof ghaq yawqyur geuf aryamq parya mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Heugar ngaq ha yaerdawq kawq-ir arlawq, dzeurlaf jawr nar aqda yawbui arlawq, aqda yawbui janr-awr nae, ngaq nan jawr nan dzeur ngaq nan nan, nav-anr paw arlawq, nav-anr paw nar-aq, yanpar saqsaq nya mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Heugar oe naeqlaf aqda yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq nae, hawnyoer jarsaq paw oe naeq le aqma deuq arlawq, hawr nae bifdaf yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Tiqdeuq nav tsawrhaq maqoe keuv nya lawr ni guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu mae-aer, noeqkeuv naeqlaf yawqjeq navluf gharduq guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae aqda yawbui heu Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae tiqkawv lof nuima gur-awr nae Miqyaer lafkhoer yanpar saqsaq ler nya mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Nar nymrcif nar, aergar ngaq nae lavkaq uqduq jawr aqyuif nyir ghaq navluf arlawq. Nyirsawq nar, aqma arnan keuvlar nga arlawq. Aqma arnan keuvlar mirnae nymrcif haegar, yaerbof lafkhoer, yaqmiq aqbur-eu smr ghaq garkawv nae tiqkawv lof-aer aqdui ha ghaq yurgeuf le ma. Aqyawf yawnymr nymr-aer laer lafkhoer lawr. Nar, heu nar nyirsawq aqma arnan keuvlar nar taqmirkhanq-eu, taqmirkhanq nar, gar taq sanqpaq arnan janr mirnae lawr. Taq sanqpaq ma arnan janr mirnae nyirsawq nar, ghawrmaer arlawq aqma arnan nga. Aerkhawfni, mirkhanq khanqlan ni aqma arnan laer aer-awr nae mirkhanq khanqlan ni yawqgar navluf janr-eu khoer nar, jir mae arlawq. Aerkhawfni nyirsawq keuvlar aqma arnan nar, taqmirkhanq jawr-eu yawqghaq navluf arlawq. Jeq aqma arnan nar heu ngae yamq taef janr mae arlawq. Teumirnae nymrcif haegar yaerbof lafkhoer-anr aqma deuq, aqma smr ghaq garkawv nae tafle nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf le ma. Heugar ngaq nae jawr-eu aqyuif nyir ghaq navluf khawfni arlawq, aqma pyeuf nuiv deuq khawf jawr, aqma maqpyeuf lar-eu deuq khawf jawr, aermawf-eu jeq aqma maqpyeuf lar-eu deuq aermawf gaq maqdan dzaq ir-eu lawq. Nar, tiqdeuq nar, danqdzaq ir gar nae-aer yaq geufmawf khawfni yaq maqjawr ni nya deuq laer jeq jawr nga lawq. Aerkhawfni, aqjox lawr khawfni arlawq, haegar yaerbof lafkhoer aqma deuq, aqma deuq laer aernar maqtser yaqmiq aqbur nae tafler-awr nae arlawq, yaqmiq aqbur aer nga laer-a, nawr tiqnan aqma yaqma lar-awr aqma yapyeuf lar-euq arlawq. Heu yawqghaq navluf-anr ghaq bifmawf-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-a ma. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မနဲ့အတူတူ ဒီ ကရင်ချင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အတူတူက ရှိပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများတင်ပါတယ်။ တစ်ယောက်စီတိုင်း နေကောင်းကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ အခု ဒီ live အစီအစဉ်မှာ ဘယ်နေရာကနေပဲနေနေ၊ ဘယ်နေရာကနေပဲကြည့်ကြည့်၊ ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ နားဆင်ခွန်အားယူတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ဘုရားသခင် သာ၍ ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ပြီးတော့ တစ်ယောက်စီတိုင်း ကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ တစ်ယောက်စီတိုင်း နားဆင်ပေးတဲ့ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးအများတင်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီ ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်တော့ ဒီ ကျွန်မရဲ့ live မှာ မတွေ့ဖြစ်ဘူးပေါ့။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျွန်မတို့ ဒီ ပြီးခဲ့တဲ့ တနင်္ဂနွေနေ့မှာ ကျွန်မတို့ ဘာအစီအစဉ်တစ်ခုရှိပါလဲ။ ကျွန်မတို့ အစီအစဉ်တစ်ခုရှိတယ်။ တနင်္ဂနွေနေ့ကလေ။ ဘာလို့၊ အော် အစာရှောင်ဆုတောင်းတဲ့ အစီအစဉ်ရှိတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်မ live မလွှင့်ဖြစ်ဘူး။ ပြီးတော့ အဲ့ဒီရဲ့ ရှေ့တစ်ပတ် ကျွန်မ အိမ်မှာ ကိစ္စလေးရှိလို့ပေါ့နော်။ ကျွန်မ ခဏပြန်သွားဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ မတွေ့ဖြစ်ဘူးပေါ့နော်။ တစ်ပတ်နှစ်ပတ်ပေါ့။ ပြီးတော့ ဒီပတ်မှာ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ တွေ့ဆုံရတဲ့အတွက် ကျေးဇူးအများတင်တယ်။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ တတိယ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ဒီ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာပေါ့၊ အမြဲတမ်း ဆုတောင်းပေးတယ်။ ကျွန်တော်တို့ သားသမီးအတွက်၊ ကျွန်မအတွက်ပဲ မဟုတ်ဘူးပေါ့။ ကျွန်တော်တို့ သားသမီးအတွက် အမြဲတမ်း သတိရ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ခုနကတော့ ညီမလေး ဆရာမမလေးနဲ့ တွေ့တယ်။ သူတို့က ဒီ live ပေါ်မှာ ခွန်အားယူတယ်ပေါ့။ သီချင်းအားဖြင့် ပြီးတော့ ဒီ live အစီအစဉ်မှာ ကျွန်မတို့ ဆုတောင်းပေးတဲ့ အချိန်လည်း ရှိပါတယ်။ ဆုတောင်းခြင်းများရှိရင်လည်း ပြောလို့ရပါတယ်၊ ရေးလာပေးလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, uqshoe nar beu, aqnyir saqlaq ma maqli nae yamawr jir yawqghaq lawq dawqcar car-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf arlawq. Nar, arsaq saq-ir-eu guiqlanq sharcaw jeq khawfni jav ma arlawq. Aqjeq garkawv guiqlanq bi sharcaw mawfnya laer khawfni aernaeq laf nya mae de arlawq. Teumirnae, nymrcif tiqkawv lof yamawr jir-eu guiqlanq huiqma. Heu laqkhaq caer guiqlanq dawq aryaq heu nar, tiqjaw nyiq jaw maqya mawr joer-a arlawq. Dzeurlaf ngae mawr joer laf gar nae ngar tiqjaw jeq-a nar, irkanr baw garkawv jav mirnae tiqyaer of ler le arlawq. Teumirnae laqkav maqya mawr nar, jar tiqjaw of le nar-aq, haeqgar yaerdawq kawqnymr aqjeq janr ngaq nar, dzardzaq sheu-awr guiqlanq shar-euq khoer jav mirnae, ngae mya laqkav heu maqya janr-a arlawq. Uqcif tawq pawq keuvni jav mirnae lawr. Ghawqmya pov aqyuif nyir deuq nae yamawr joer lar laer ngae, ghawqmya jeq caev-anr lar ngae tiqjaw maqya mawr joer khawfni jav mya de arlawq. Aerkhawfni ghovshaw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq mawf mya arlawq. Yawqjawr navluf yaerdawq kawqnymr paw nae laqkav kharjanr ngae maqaer, yawshuif shuif laer pyaeqdav laf-eu yawqjeq navluf maqaer, hawr nae sarkir, haeqgar yaerdawq kawqnymr paw nae janrdav laf yawqjeq navluf-anr cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Hawr nae jawrnan nan khawfni, aqda lor aqda saq lor guiqlanq dawqmaeq gar, tersar jov ghae maqgaq nya de heulof ghae laer aerkhof naeqlaf guiqlanq huiqma de arlawq. ကို အဝေးနေပါ teacher ကို အဝေးနေပါ မောင်လေးရေ နေကောင်းလား။ အခု ဘယ်မှာနေလဲ။ ဘယ်မှာနေလဲဆိုတာက တာချီလိတ်မှာ ပြန်မှ အလုပ်ပြန်လုပ်ပြီလား၊ ဒါမှမဟုတ် ဒီဘက်မှာပဲ ရှိမှ အလုပ်လုပ်နေတာလားပေါ့။ အခုလိုမျိုး အမရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ အမြဲတမ်း ကြည့်ရှုပေးတဲ့ မောင်လေးကို ကျေးဇူးအများတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ Aqyuif nyir deuq nymrcif nar arlawq tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Aqjeq garkawv nar, nyirsawq nar aqma arnan mirnae lawr, tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma. မနက်ဖြန်တော့ ကျွန်မတို့ ဒီ Mother Day ပါ။ တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာ ကျင်းပတဲ့ Mother's Day ကတော့ ပြီးသွားပြီပေါ့။ ဒါပေမဲ့ ဒီထိုင်းနိုင်ငံကျတော့ တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာလုပ်တဲ့ Mother's Day နေ့ကို၊ မိခင်များနေ့ကိုတော့ အဲ့ဒီရက်မှာ မလုပ်ဘူး။ သူက ဘယ်ရက်မှာလုပ်လဲဆိုတော့ အခုဒီ မနက်ဖြန်ကျရောက်မယ့် ထိုင်းဘုရင်မရဲ့ မွေးနေ့ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါကို ဒီထိုင်းနိုင်ငံမှာကျတော့ အဲ့ဒီထိုင်းဘုရင်မရဲ့ မွေးနေ့ကို ကျမတို့ မိခင်များနေ့ သတ်မှတ်ထားမှ လုပ်ကြတယ်၊ လုပ်တယ်ပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ မနက်ဖြန်တော့ ကျမတို့ ဒီထိုင်းနိုင်ငံမှာကျတော့ မနက်ဖြန်က မိခင်များနေ့ပါ။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျမလည်း အခု ချင်းရိုင်မှာ နေတယ်။ ပြီးတော့ ဒီထိုင်းနိုင်ငံမှာကျတော့ မိခင်များနေ့ကို ဒီထိုင်းဘုရင်မရဲ့ မွေးနေ့နဲ့ မိခင်များနေ့ လုပ်ကြတယ်ဆိုတော့ တခါကျရင် တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာ သတ်မှတ်တဲ့ ဒီမိခင်များနေ့ကို ကျွန်မလေ ဘယ်ရက်လဲဆိုတာတော့မှ တခါကျရင် သတိတော့မရဘူး။ သတိတော့မရဘူးဆိုတာ ဘယ်ရက်လဲဆိုတာ မသိတော့တာပေါ့နော်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ဒီမိခင်များနေ့ လုပ်တာက ထိုင်းနိုင်ငံမှာက ဒီဘုရင်မရဲ့မွေးနေ့ကို လုပ်တယ်ဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီ 8 လပိုင်းမှာပဲ ကျွန်တော်တို့ ဒီမိခင်များနေ့ လုပ်ကြတယ်။ ဒါပေမဲ့ တစ်ကမ္ဘာလုံးကျတော့ မိခင်များနေ့က 5 လပိုင်းထင်တယ်နော်။ ကျွန်မမမှားဘူးဆိုရင်ပေါ့။ 5 လပိုင်းမှာ တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာ မိခင်များနေ့ လုပ်ကြတယ်။ ဒါ ဒီထိုင်းနိုင်ငံကျတော့ နည်းနည်းလေး ကွဲပြားတယ်ပေါ့နော်။ ထိုင်းဘုရင်မရဲ့မွေးနေ့ကို လုပ်ကြတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီမှာကျတော့ မနက်ဖြန် မိခင်များနေ့ပါ။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီညတော့ မိခင်များနေ့နဲ့ ပတ်သက်မှ ကျွန်တော်တို့ သမ္မာကျမ်းစာထဲမှာ ပြောထားတဲ့ မိခင်သုံးယောက်ရဲ့အကြောင်းကို ကျွန်တော်တို့ ခွန်အားယူမှာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ အချိန်တော့ အရမ်းအရှည်မယူဘူးပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီမိခင်များနေ့မှာ သမ္မာကျမ်းစာထဲမှာရှိတဲ့ မိခင်သုံးယောက်ရဲ့အကြောင်းကို ကျွန်တော်တို့ အတူတကွ ခွန်အားယူဖို့ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ညီကိုမဆယ်ကို ပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ်လို့။ Teumirnae aqyuif nyir deuq, aqdui ha tiqkawv lof-aer haeq ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Aqma arnan-anr tafler-awr nae arlawq, aqyuif aqnyir lafkhoer tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma. Yaerbof lafkhoer anr-eu yaqmir aqbur khawfni ghawqmya ghaq ghawqmya dzerdzaq-anr nae Miqyaer yumq taq-eu yamawr mae arlawq. Aerkhawfni gar nymrcif nar, yaerbof lafkhoer anr nyiq aqsur ghaq garkawv nae tafler-awr nae tiqkawv lof aqdui ha ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Heu nar, ngar nya mar ya arlawq, Happy Mother's Day arlawq, aqma arnan laqkhaq caer-awq arlawq, aqma arnan laqkhaq caer-awq laer heulof-aer nae mawf mya. Heu nar ngaqbur ngar nya mar ya arlawq. Heu nar ngaqbur paw bar nar arbar hmq nar ngaqbur arlawq, ngaqbur ngar nya mar ya hawjeq. Heu nar aqbur yaq aqyawf hawjeq 3 khof arlawq, 3 khof arciv dzaeq-ir mae. Heu paw nar aqyawf arciv yawnyir hmq nar arlawq, nyiq khof dzaeq 3 khof arciv, 3 khof byan-ir-awr nae tiqsiq teukaq-anr jav-eu jeq mae. Nar heu paw bar nar-aq, mirnan khof jawrjir yawbui ngae arlawq, mirnan khof jawrjir yawbui ngae aqyawf naeq-aer tawq-eu aqbar pyeuf laf arlawq. Ngaqbur arlawq, Miqyaer guiqlanq baqdanae aqma ya pyeuf heu khawfni Miqyaer guiqlanq baqdanae mae arlawq. Aqyawf baqdanae ngar aqma ya pyeuf lar-eu aerlef nar khawfni Miqyaer guiqlanq baqdanae, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu yaqmiq baqdanae ngar aqma laer ya pyeuf lar-eu heu arlawq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Zanqler paq ghae arlawq, tsawrhaq yaq-euq uqma lafkhoer teu lawr, yaq caevler-eu nar beu arciv sar civ tiq saer tiq huiq lar-eu lawr. Ngar ngaqbur yaq pi nmq ngae, yawduirma-aer laqkhaq caer-eu aryamq lafkhoer jawr-eu ma arlawq. Arkhof khawvlar ngae hawqni danqdzaq-ir-awr nae-aer, awr jeq lawr, arkhof khawvlar gar-awr yaq mirnae khawfni ngeur ma. Nar, Miqyaer guiqlanq baqdanae ya-euq yaqmiq khawfni ngeur ma arlawq. Nar, aqyawf uqma lafkhoer ngar aqyawf-anr pi nmq ngae, ngar dawqcar tiqbymr yawqjawr nav car jav-ir. Aqgeu nar, aqyawf-anr lawr yawqjawr nav dawqcar carnaeq-eu, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma, gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq. Dawqcar bymr ngar aqyawf yawqjawr navluf myaqmyaq tiqpav arlawq, aqyawf-anr pi nmq ngae arlawq, carnaeq dawqcar pyeuf. Teumirnae nymr aqyawf daefle-awr aqyawf nymr 5 khof 17 baqlaf-anr byan-ir mae arlawq. Gar heu dawqcar car gar nuima yaw-a aqyawf nar-aq, dawqcar car teu nuima anr mirnae maibaf dawqcar car teu guitar meu ดนตรี naeq-aer tafler-awr nae music naeq-aer tafler-awr nae arlawq, aqyawf yawduirma nuima pi-a. Teumirnae dawqcar car-eu teu ngar aqyawf pi nmq ngae khawf aqyawf-anr dawqcar carnaeq ma. Nar-aq, aqyawf pi nmq ngae khawfni dawqcar nyir sheuq hae ma. Teumirnae aqyawf siqyoeq teu gar anr-ir jeq aqyawf-anr khawfni arlawq. Teumirnae aqyawf nymr dawqcar car gar nuima yaw-a, dawqcar khawf carnya mae-aq nar carnya mae. Carnya mae. Heu nar ngar nya ma yaq arlawq. Aqma Happy Mother's Day yawqha navluf aqma arnan laqkhaq caer-awq laer lawr. Aqma maqpyeuf lar-euq deuq khawfni tiqnan aqma ya pyeuf lar-eu mae arlawq. Nar, danqdzaq irjawr nae yaq maqjawr le deuq khawfni arlawq. Ghaqbaq baqni Miqyaer jan lafkhoer guiqlanq shar-awq laer ghaq bimawf mya arlawq. Teumirnae taeq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Heu nar, aqma dawq arlawq, aqma nar, A, Q, heu nar beu tiq mawr arlawq, A arlawq, M, A, aqma. Heu garkawv nae heu nae tafler-awr nae to A, to M, to A heu tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf le ma arlawq. Ardanqbae dawq A nar, Aqda Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu aqma yapyeuf-eu mae arlawq. Ghawqmya pov aqdui ha aqma laer aer ngae tiqjawr, nuijan heu lafkhoer yadaef ngae arlawq. Aqma laer aer ghawq ni, Aqda Miqyaer-anr dawqpae maqtaq nar, yawqjeq yawq-anr dawqpae taq-aer nar, noeqtmq jeq byov-ir luf dur nya arlawq. Nar, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu aqma arlawq, aqma ghaq Miqyaer-anr dawqpae taq nar, Miqyaer nae biflaef laf-eu yaqmiq yaqyo maqkaq arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq ni aqma ghaq maeqnaeq tsovnaeq mirnae yaqdeuq khawfni arlawq, aqyawfmaf huiqlar-eu naeq-aer Miqyaer garma-anr can-a. Nar-aq, aqma ghaq heu aqyir yawduimaf-anr huiqgar-anr nga. Daefle baebae ngae nae ya hawmawr baebae-euq nar, arlawq, yaq heu aqma pyeuf-awr nae, aqma nae aqmyanluf dawqpae taeqni jawr nga. Yaq heu aqdui ha coer bidawr ngae, aqdui ha nuima dawqpae khanq-anr dawqpae jawr-eu heu, ความรู้สึก aqdui ha nuima lafkhoer khar pyeuf-eu arlawq, jeq myaqmyaq tiqpav yaq heu ghovshaw nya nga. Nar, maqmawr lar gar nae gaq-eu jeq heu tsovcaf taq-euq. Nar heu tsovcaf taq heu aqjeq aryir huiq nga laer nar, aqma ghaq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daef ngae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae ngaeq ngae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae sharnoeq ngae, ngaeq ngae tiqjawr yawqha yaq-anr ngaeqnaeq ngae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu shar-eu ngaeq tur mirnae arlawq, yaq heu ghaq-anr khawfni arlawq, ircaf ghae nga. Teumirnae aqma ghaq heu aryir huiq nga. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef-eu aqma yapyeuf nga. Aqjeq keuvle teurle-awq ni, guiqlanq shar-eu maqbyaer, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr jan lafkhoer yawdaef daefnya-eu aqma heu arlawq, yawduimaf aryir huiq nga. Aqdui ha daefzir lafkhoer arlawq, ngar khawf aqma tiq ghaq pyeuf-awr nae, haeqgar nymrcif ngaq nae-aer live uqduq jawrluf-eu aqyuif nyir khawfni aqma pyeuf deuq khawf jawr, maqpyeuf lar deuq khawf jawr nae-aer, aqkar tiqnan danqdzaq-aer nae aqma pyeuflar deuq khawf jawr taef arlawq. Teumirnae aqma yawqghaq navluf arlawq, yaqmiq aqbur laer nar, Aqda Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daef heu yawduimaf aryir huiq nga. Nar ghawqmya pov dawqpae taq-awr nae daef laer aer ngae tiqjawr, maqngaeq laeq lar laf, maqtmr laeq lar nar, heulof jir maqngeur arlawq. Ghawqmya pov gur jeq-awq jav, daef jeq-awq jav, ngaeq jeq-awq jav mya, coev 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 laer ya tor jeq khawf ghawqmyani jav lar mya arlawq. Aerkhawfni, aryir huiqdzaeq dzaeq jeq ha, aqma heu Aqda Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef heu yawduimaf aryir huiq nga laer, heu nymrcif heulof-aer ghaq bimawf mya arlawq. Nar teumirnae aqma ghaq heu Miqyaer-anr dawqpae taq-awr yawdaef daef aryir huiq gar nae yaerbof lafkhoer aertaq-euq naeq-aer tafler-awr nae, smr jeq dzawgeuf lar ma arlawq. Tiq nar, guiqlanq shar-eu aqma ghaq heu, aqma pyeuf heu, Aqda Miqyaer dawqpae taq ngae tiqjawr tiq aqjeq nya, guiqlanq shar-eu aqma yapyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq nar, nuijan aqma yapyeuf mae. Nawq ngaq nuijan heu yawqha yaq-anr keuvni ircaf ghae nga arlawq. Guiqlanq shar-eu yaq heu, guiqlanq shar-eu yamawr ngae tiqjawr, nawq ngaq nuijan heu khawfni yaqdeuq ircaf ghae nga. Nar smr jeq tiqjeq nar aqjeq nga nar, guiqlanq bif-eu aqma yapyeuf nga. Arlawq, haeqgar nymrcif heu smr jeq-aer nae tafler-awr nae-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Guiqlanq bif-eu aqma arlawq. Dzawgeuf ardanqbae ghaq arlawq tiq, guiqlanq shar-eu aqma gar nae, 1 Saqmaqlav deuvma 1 deuvyaq 11 lafkhoer aqsur ghaq garkawv mawrlar nar, Haqnav garkawv mawrlar arlawq. Haeqgar yaerbof tiqkawv lof gui ma. Khoerngae Haqnav khmq-awr lafkhoer aer-eu, Guirmaf-euq Yaqve Miqyaer-or, nawq-euq aqbur ghaqzaq-euq shaqzanq-anr aqdir haw-awr nae, noeqkeuv lafkhoer nawq-euq aqbur ghaqzaq-anr taqngaer naeqlaf. Nawr nawq-euq aqbur ghaqzaq-anr aryoeq tiq ghaq bijawr le naeqlaf nar, ngar aqyawf-euq uqduq-anr uqjaev maqjaev, uqjaev micaer maqbi toeqciv-aer, aqyawf-euq daefzir-euq arnan aryaq dawqtawvluf Yaqve Miqyaer-anr anaeq ma. Haqnav-eu ghaq arlawq, aqjeq nga laer nar, aqyawf khaqjir-aq aqyawf-anr gaq mae-aq nar gaq mae. Aerkhawfni aqyawf yaq maqjawr le nya. Yamaq jawrle nya mirnae aqyawf jeq jar nga nar, uqduq tanqnymr le-awr nae-aer Miqyaer-anr ngoer ngoer-aer guiqlanq shar ler nga. Yaqyo tiq ghaq bifnaeq-a nar, arlawq, nawq-anr anaeq ma laer nar, aqyawf heu guiqlanq shar heu tiqpov taef shar maqngeur-a. Miqshaer maqbif naeqlaf khoerkeuvni shar-euq. Miqyaer-or laer, nawq-euq ghaqzaq-eu, nawq-euq ghaqzaq-eu shaqzanq-anr aqdir haw-awr nae noeqkeuv naeqlaf. Miqyaer-or noeqkeuv naeqlaf. Ngaq-euq daefzir-anr yajawr le heu, yaerbof yawoer laer ngeur lafkhoer nga jeq yawduima aryir huiq tiqjeq pyeuf mae. Nar aqcawq yaq maqjawr le nya deuq nar arsaq saq-aer khaqlo nae bisaef-ir jav nga yaerbof yawoer lafkhoer nar, heuzir nmr maqngeur-a lawr lawr. Nar, heu haqnar heu-aq, uqduq tanqnymr le laer guiqlanq shar ler, aqyawf khaqdzerzaq aqyawf lawq, yaq nyiq yaq jawrnav maqtser gaq mae laf nar gaq mae. Aerkhawfni aqyawf khaqdzerzaq khawf, aqyawf khaqdzerzaq khawf yaq maqbif naeq nya beu lawq. Yaq heu-aq Miqyaer jawrgar noeq-eu guiqlanq yawdzanr lafsawq pyeuf mae lawq. Nar haqnar-eu ghaq, aqyawf noeqkeuv naeqlaf laer Miqyaer ngoer ngoer guiqlanq shar-eu mae. Khoerngae yaq-anr nar aqsur ghaq jawr nga nar, Miqyaer-anr duq ngaeqdan pirma Irlir arlawq, haqnar-anr yamawr ngae, jirbaq dawryaef taq-awr nae ngoer ngoer teuv nga laer haw nga aqyawf. Aerkhawfni, nawr Miqyaer-anr duq ngaeqdan Irlir aqjeq-aer naeq nga nar, nawr dawryaef taq nar of ir-awq laer naeq nga nar, haqnar jeq nga nar aqyawf dawryaef taq maqngeur laer. Nymr-aq, aqyawf Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq lof-aer yaqyo tiq ghaq bifnaeq ni gharduq lawr, yaq tiq ghaq bifnaeq ni gharduq aqyawf Miqyaer-anr ngoer ngoer guiqlanq sharnoeq artiv-eu jawr nga. Nar, aqyawf aqcaev ngoer ngoer Irlir arlawq, Miqyaer duq ngaeqdan Irlir-eu tiqpov taef-aer ya hawmawr-euq nmr maqngeur paq. Haqnar-eu lawq. Nar hawmawr-eu tiqjawr, haqnar hawmawr-eu aqyawf khawf nuima sar ir nae ngaeqcawq ngae tiqjawr, jirbaq dawryaef nga laer noeq nga. Aerkhawfni arsaq saq-aer ngae haqnar aqyawf Miqyaer-anr ngoer ngoer guiqlanq shar-eu, aqyawf shaqzanq-anr Miqyaer noeqkeuv-awr nae yaqyo tiq ghaq bifnaeq lar nar, nawq-anr arkhof naeq ma laer aqyawf khoernavni Miqyaer-anr aernaeq. Nar Irlir, Miqyaer-anr duq ngaeqdan Irlir aqjeq aernaeq nga laer nar, nawq nae guiqlanq shar-eu lof-aer pyeuflar luf-ur laer aernaeq. Iqnan aqma pyeuf-eu nawq ngaq daefzir lawr, guiqlanq shar-eu yawduima aqyuif huiq nga. Ngar arlawq maqdanqdzaq-aer ngae, ngaq pyaq nae danqdzaq-a ma laer oermr bar-eu khoer laeqhmq ngae tiqjawr Miqyaer-or laer, yaq aqjox lof khawfni tiq ghaq bifnaeq laf-awq laer lawr. Yaqmiq khawf meuq-a, yaqyo khawf meuq-a, tiq ghaq bifnaeq laf-awq laer. Tiqpov taef-aer nganyaf nar tiqpov taef-aer, oermr bar nar tiqpov taef-aer, arjeq jaqghaq jir maqjav ni yaq geufma laer lawr. Miqyaer khar bifnaeq laf-euq jeq geufma laer. Teumirnae Miqyaer guiqlanq baqdanae yamq guiqlanq shar ma arlawq. Nuijan anr lafkhoer arkhof ghawq khawrlar gar hawr-eu danqdzaq-ir khawf ngeur-eu mirnae arlawq. Nar mawq-awr faqtanq ir-aer khawfni ghawqmya jeq bi aer ma. Aerkhawfni jan lafkhoer kurtov ciq ma arlawq. Miqyaer-aq, aqyawf nae bifnaeq laf-euq zaq pyeuf-eu mirnae Miqyaer dawqtawvluf Miqyaer hawpir naeq mae laer. Teumirnae jan lafkhoer kurtov ciq dov ngae ngae tiqjawr arsaq saq-aer nae-aq, ngaqbur arlawq yawmuiq jawrshar dov-awr dawqtawvluf tsof, arsaer dawqtawvluf tsof myawjir-anr nae daefler-eu mae. Teumirnae Miqyaer guiqlanq yawhuiq nya. Teumirnae aqyawf faith laer aer-eu taq nuijan arlawq. Ngar jan lafkhoer kurtov ciq dov ghae-anr, aqyawf-euq ma lafkhoer anrluf ngae khawf muiq-a. Aqyawf-anr ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq shardawq car car naeq ja heulof guiqlanq shar ma arlawq. Teumirnae aqma pyeuf heu arlawq. Heu nar yaq gharduq arlawq. Guiqlanq shar-eu aqma aer heu, yawqha zaq gharduq taef maqngeur arlawq. Zaq yani gharduq taef maqngeur. Yawjeq navluf gharduq arlawq. Aqma heu guiqlanq shar-eu aqyuif huiq nga. Ngar ngaqbur gharduq yawqnan navluf guiqlanq shar ma arlawq. Uqshawq khawf muiq-a, uqshawq nar-anr uqcif ngaqbur gharduq guiqlanq shar ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nawq nae bifnaeq laf yaqmiq gharduq, haeq yawmuiq jawrshar dovdov-aer bihuiqlar guiqlanq huiqma. Dzaqdzaq dawrdawr yawjeq navluf gharduq guiqlanq huiqma. Dmghaq dmluf yawjeq navluf gharduq guiqlanq huiqma. Arlawq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngaqbur tiq ghaq arlawq, dzaq gar khawf gaq laer mae, aqyuif nyir deuq, aqyawf dzaq gar khawf gaq laer mae. Aqyawf mawrdo khawf yawhuiq mae arlawq. Arkhof naeq-aer maqgeur-a haw ngae, tsersiq bala hawr ngaq khof byan taef. Aerkhawfni aqyawf mawrdo ya haw mawr deuq myaqmyaq tiqpav siqnya mae arlawq. Nawqbur shiq khof byan lar lafkhof khof byan shiq khof byan lar teukhaq-anr caev mirnae lawq. Nar, haeq laer tiqpov nav, aqyawf aqgeu jeq nae khawf dzaq kuir nya mirnae arlawq, aqbur laer teu nar taq dzaq laer naeq nar-awq ni. Yawkuir nya deuq ma mar aqlof-aer ghaq mae laer aer-eu deuq nar aqjox jan ma teu, Aqyawf dzaq gar gaq mirnae-aer, taqpar dzaq bur-a laer maqdzaq ni par naq-aer nar-awq parya khanqlanr arlawq ngaq ardov-aq. Nar ardzaeq dzaq-awr nae aqbur-eu ardzaeq dzaq dzeur maqle-aer khawf parya khanqlanr, ardzaeq dzaq dzeur gar khawf guv. Aqyawf dzaq gar gaq mirnae maqdzaq ni tartir naq-aer nar-awq ni, hae aqbur arciq dzaq-eu laer khawf parya khanqlanr. Yawtsaq baw ya aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni ngar haiq laer Miqyaer-anr guiqlanq shar le. Miqyaer-or, arkhof naeq-aer maqgeur nya ardzaeq taqbi cur naeqlaf Miqyaer-or laer lawq. Ngaq-anr maqpar janrnya mya. Aqyawf-anr lawq dzaqdzaq dawrdawr teu, aqjeq nae-awr dzaq kuir nya mae le aqyawf. Teu jir Miqyaer guiqlanq mae aqyuif nyir deuq. Maqdzaq kuir nya nar-awq ni, ngar parya shaq beu lawq arlawq. Aqjeq jeq ya ghanq naeq paq jir yaer naeq nga laer. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq tiq heu-aq aqjeq nae dzaq-awq yawf dzaq kuir nya-aer yawmuiq jawrshar dovdov-aer bi huiqlar-eu Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Teumirnae guiqlanq shar-eu heu aqma ghaq pyeuf heu yawduimaf aqyuif huiq nga de arlawq aqyuif nyir deuq. Nar nyiq ghaq tiq ghaq ir ma. Nyiq ghaq tiq ghaq aqsur ghaq nga nar, 2 Tirmorseq deuvma 1 deuv ghaq 5 lafkhoer mawrlar. Urni nuijan-euq aqma, urni heughaq aqsur aqma nga laer nar tiqkawv lof haw ir ma arlawq. Nawr shawrjaev ni jan gar ngar noeqdov lar-euq mir-a. Nawr jan-eu heu-aq yawbae nawqpiq lur lawr-ir hawr-eu nawqma urni-euq lafkhoer anr-awr, nymq-mr nawq-euq lafkhoer khawf anr-eu gar ngar yawduq baw-eu ma. Heu nar ghaqkhaer Pawrluv nae Tirmorseq aernaeq dawq pyeuf nga arlawq. Nuijan teu aqgar nae lar nga laer nar, aqyawf aqpiq hawr aqyawf aqma nae lar nga laer byacaevni mawrlar nga. Tirmorseq-anr daefzir haw-awr nae arlawq. Nar, nuijan aqma heu arnavni yir-euq nga nar, uqshoe aerlof-aer yawqha yaq-anr keuvni irtawv ghae nga arlawq. Yaq-anr keuvni ircaf ghae nga, ircaf ghae nga, ircaf nga nuijan heu. Nar Tirmorseq heu aqyawf aqpiq aqyawf aqma guiqlanq shar-eu jan lafkhoer aqjox yawdaef daef-eu jan lafkhoer aqjox kuirtof ya ciqdov-aer aqyawf yawyaq-anr ngae nae hawmawr laf-awr nae, aqyawf aqpiq hawr aqyawf aqma daefzir-awr nae, nuijan teu hmq aqyawf-anr keuvni oercaf le nga. Nar Tirmorseq daefzir heu ghaqkhaer Pawrluv aqyawf yaq tiq ghaq lor Tirmorseq yawduimaf gaq arlawq. Nar nuijan heu nawq-eu lafkhoer anr nuijan heu mawrlar mir-a. Aqsur-aq baqdanae nga laer nar, nawqpiq-awr nawqma baqdanae. Heu nar, aqjeq parmawr lar nga nar, urni heu nar Tirmorseq aqma arlawq. Lawr-ir heu nar-aq, urni-euq aqma. Aermawf jeq-aq, urni heughaq-euq aqma lawr-ir heughaq nuijan, aqyawf aqbur gar urni gar oetawq-awr nae, urni-euq nuijan heu aqgar irtawf nga nar Tirmorseq irtawf nga. Haeq laer oetawf nga arlawq aqyuif nyir deuq. Aqpiq aqma oeqpaq aqyaq-eu keuv lawr. Nar aermawf jeq-aq, aqma ghaq-euq aqma, ngaqma-euq ngaqma lawr ngaqma. Ngaqma nymr maqpar jawr mae lawr. Ngaqma aqyawf teu ngar yawyaq-anr ngae nae aqyawf dawqcar car yawduirma-aer nya ngaqma lawr. Ngar aqyawf dawqcar teu car-eu aqcawq-anr maeqnaeq teu yawyaq-anr ngae nae haw-anr taq maqnga jeq lawr. Ngaqma dawqcar car-eu uqduq tanqnymr ir nae khawf dawqcar car mae-ir, aqyawf arciv maqdan nar irkanr bilar-awr nae kawryaeq teu maqcar naeq arlawq. Nar-aq, ngaeqnaeq mae le arlawq. Aqcawq shaqyanq nar ngeur baflof nya saqlaq ma-awr laer aerlar nar khawfni daeq nae maqbif naeq jir maqnga bifnaeq mae. Dzaq-eu jeq jir bifnaeq mae. Nar, ngar ngaqma teu lawr, dawqcar car-eu teu, uqcif tawr aqyawf dawqcar maeq kawryaeq maeq teu, haw-anr haw-anr yawyaq-anr ngae nae haw-aer nar, aqjeq tiqjeq haw-anr taq nga siq-aer nar, ngaqma arlawq yaerbof gui-aq. Khoerngae nar beu yaerbof heudeuq maqnga lawr, saqlor Pawrluv Wis nae yurdov laf yaerbof yawtir tir laer tiqdeuq jav mae lawr. Khoerdeuq gui-aq ngaqma lawr. Aqyawf arciv dov aryamq dov-a nar yaerbof gui-aq. Nar khoer ngaq-anr haw-anr taq-euq khoer lawr, nymr keuvni noeq nya aqyuif nyir deuq. Ngaqma teu, ngaqda aqdzawq maqdzawq-a laer nuima aer lawq. Ngaqda aqdzawq dzawq jawr can ngae khawf nae aqyawf guiqlanq shar-awr, nuima jir lof taq mawr taq lafkhoer guiqlanq shar lafkhoer janr ngae can ngaqda parlar-aq mae arlawq. Myaeqjeq parlar. Aerkhawf iqnan ngaqma maqpar jawr mae. Aerkhawf ni ngaqma-euq nuijan khoer aqyawf yaerbof gui nar, carpar duq jir ngaqma nae car maeqnaeq mir car nya taef maqnga arlawq. Ngaqma teu carpar duq aqkaqzaq laer lawr, aqkaqzaq nar-aq, aqkaq dawq ya ngaeq nya jer, nar dawqcar-awq ya car nya arlawq. Ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf nga nar, carpar duq teu car maeqnaeq laf. Teumirnae carpar duq yawbymr navluf aerghaq maqngeur khawf arciv-aq car nya arlawq. Ngaqma nae car maeqnaeq laf mirnae nar, ngaqma-euq nuijan khoer ngaq jawrgar oercaf le haw-anr taq mirnae noeq nya arlawq. Oercaf nar nymr ngaqbur arlawq. Aqyawf dawqcar car gar gaq nar, dawqcar car gar gaq-awr nae, aqcawq car nar, ganrnyae khawf nyae laer mae yawf. Ganrnyae khawf nyae, dawqcar khawf car caw, dawqcar teu tiqpov nyiq pov nar-aq nar aqyawf arciv manr can nya mae, car caw nya lar mae, tov lof ghae aqyawf. Nar heu, nuijan heu-awq, iqnan Aqma pyeuf heu aqpiq khawf muiq-a, aqma khawf muiq-a, nuijan heu lawr, aqdui ha yaq-eu maeqshi lawr dzawgeuf-eu duq yapyeuf nga. Yaq-eu gharduq-aq, aqma aqpiq heu saqlaq ma lawr dur, saqlaq ma pyeuf nga, dur maqngeur nga pyeuf nga. Nar, maeqhu arbof maqjawr-ir ngae yaq heu, aqsur nae yamawr nga nar, aqma nae yawqnan navluf yajawr nae-aer, dawqpae taeqni jawr-eu mirnae, aqma khar pyeuf aqma khar ghae jeq khoer yaq-anr hawmawr le nga. Nar dzawgeuf nga. Teumirnae aqma ghaq lawr, maqngeur-eu jeq dawq ngae, maqngeur-eu pyawr ir nar yaq teu haw-awr nae tov lof dov-ar nga. Nar yawqha, nawr aqsur-aq maeqnaeq-aq, nawr aqsur-aq janrnaeq laer aer ngae tiqjawr, aqma nawr tov ngaeq mae lawr, nawr tov janr mae lawr laer aer laer ngaeqkhof lar nga. Nar ngaqbur lawr, nuima yawpae coer-a laer iqnyir deuq, nuima yawpae, nar nuima, nawr nuima paer nar baqnuir nae ngaq peulaq laer bijawr-eu nga. Nar yawf pov nar ngaq-anr gur khawf mae, nawr aqma tov gur-aq nar aqma jir tov gur mae lawr laer aer lar le. Ngar tersar yawkhav mirnae lawr, aqyawf jir gur khof lar mae. Awr, tiqpov nav haiq laer noeq-a mya, tiqpov nav meuq haiq laer noeq-a mya. Or, maqpar gur ma tov nar aqma iqbax sharpyaeq ma bur de laer nar, aerkhawf ni ngaer nae tiqpov nav gurdov laf ghawqjav mya taq-ir. Teumirnae Miqyaer-or, yawkhav khar cawba naeqlaf laer guiqlanq yashar mya. Tsawrgeuf, yawqha aqma-anr haw nae dzawgeuf nga yaq deuq lawr. Aqma nae dawqpae taef ov lar nar, aqma nae arlawq jawr ircif jeq haw bi ja yawciq nar lawr ja ya laeqhmq naeq mirnae, aqma nae myaqmyaq tiqpav dawqpae taef ni jawr nga. Aerkhawf ni yawqjir tiqdeuq-a nar, aqda nae dawqpae taef jir jawr nga arlawq, aqma nae taef mq nga. Aqda tiqdeuq lawr nar yaq-anr yawduir ma hawsav nya aqda deuq jir jawr nga. Nuima mawr taq nae-awr yaqdzaq gharduq aqjeq-awq laeqhmq nae arlawq yawcaev nar jawr nae, aqma-anr navmaqtser aqda-anr myan-eu yaq deuq jir jawr mae laf nar jawr mae lawr. Aerkhawf ni nymrcif nar aqma-anr navmaqtser mirnae aqma garkawv yawkhav khar aer jeq pyeufle-aer lawr. Heulof-aer mirnae or aqda gardanr maqcoeq-a laf, aqda tiqjeq maqjar laf, heulof-aer mawf jir maqngeur-eu arlawq, iqnyir deuq-eu taqghof sanqbof de arlawq. Nymrcif nar, aqma-anr navmaqtser mirnae aqma garkawv ngaeqkeuv ma arlawq. Teumirnae aqma ghaq nuijan heu jan lafkhoer kuirtof ciqdov-awr jan lafkhoer guiqlanq yashar, jan lafkhoer yadaef maeq yadaef mawr naeq nga yawqha yaq-awq lawr. Teumirnae aqma heu yawduir ma aqyaer huiq nga arlawq, iqnyir deuq. Smr ghaq tiq ghaq aqsur ghaq nga laer nar, Maqli arlawq guiqlanq zawr huiq zaqmiq. Lurkaf deuvma 1 deuv 28 khoer jeq aertaq nga nar, mqtav ghaqkhaer khoerghaq Maqli jawrgar oe-awr aer-eu, Guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-or, nawr nuisar of luf-ur, Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae. Heu nar Maqli arlawq, Yeqsur Kali-euq aqma Maqli jawrgar mqtav ghaqkhaer oe-awr nae aernaeq le-eu dawq pyeuf. Maqli cawqguv-ir mae. Nar, guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq, zaqmiq-or laer kurdanq baelar nae cawqguv-ir-awr, heu nar, guiqlanq bif-eu aqma laer uqshoe aer ma lawq nga. Aqjeq mirnae aer nga nar, Maqli heu guiqlanq huiq-eu zaqmiq heughaq baqdanae guiqlanq heu khawf-ir-awr bicaf laf. Iqnan Maqli-euq garkawv-anr nae tafler nae aqdui-aq ghaq ya yurjeq geuf-eu jeq khawf jav mya. Iqnan Yeqsur Kali Maqli-euq uqma-anr caevler-awr nae, Yawshawr Saflar banq nae caevler-awr nae, haeq mirtsaq khoertav oe-awr nae arlawq, aqdui-anr kakhof nae le heu, guiqlanq heu iqnan keuvni bicaf luf mya arlawq. Teumirnae guiqlanq heu-aq, teq ir-eu byov ir-eu maqngeur nga. Lanqlar-awr nae guiqlanq tiq ghaq sar tiq ghaq heu pyeuf aqduimaf yir heu nga. Heu mirnae iqnan haeq, mqtav ghaqkhaer guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-or laer aer-eu taq, heugar dawq-eu dawq sharnoeq haw de iqnyir deuq. Guiqlanq zawr huiq-eu Maqli-or laer maqngeur-a. Heugar Maqli jawrgar oe nmr ngeur mae arlawq. Aerkhawf ni, guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-or laer aer ngae tiqjawr, yaqmiq laer nar, yaqmiq bur-awr kur jeq pyeuf mae. Nar teumirnae, guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-or laer aer ngae tiqjawr, guiqlanq zawr huiq-eu Maqli-or laer nar beu, Maqli tiq ghaq gharduq taef nga lawr lawq, cawqcawq-anr nae tsawrmyanr nae dov laer kur-eu mirnae. Aerkhawf ni Miqyaer sher, Miqyaer yasiq tsawrganr arnavni huiq nga iqnyir deuq. Haqgar, ngar jir nymrcif nawq haqgar tiqkawv lof ghaq yurgeuf nae tafler noeq lar jeq pyeuf ma arlawq heu. Guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-or laer nar, zaqmiq aqbur aqgeu ghaq khawf aqbur nar guiqlanq heu nawq ngaq khoertav oe jav nga. Guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-or laer kur nar, haeq heudawq heudawq-awr, Maqli-anr kur-euq lof-aer iqnan, Maqli-anr guiqlanq bif-eu lof-aer iqnan nawq ngaq-anr khawf ni kur-awr nae guiqlanq heu keuvle nga. Nawr ngar zaqmiq pyeuf mirnae, nawr ngar Yeqsur Kali nuima paw-anr hageuf dzeur-eu nar-awq ni, nawr ngar Miqyaer-euq zaqmiq pyeuflar-euq mirnae. Teumirnae, guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-or laer nar, nawr ngar jir anr ma. Aqyuif nyir deuq arlawq, dawq heudawq nar, maqle-euq gharduq taef maqngeur-a arlawq. Tsawrmyanr dovler-anr nar nawr-aq tsawrhaq-aer ghaq gharduq taef mae de arlawq. Aerkhawf ni, guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-or laer aer ngae tiqjawr, or, Miqyaer-or, guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-anr nar dawq teudawq ngaq-anr kur-eu noeq khawf ngeur mae. Mqtav khaer-or, guiqlanq huiqma. Ngaq-anr guiqlanq huiq-eu zaqmiq bipyeuf naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma, mqtav khaer-or, nawr jawr nae saeq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma. Heudawq heudawq iqnan nawq ngaq gharduq khawf ni ngeur mae. Teumirnae, Sanqpaq Miqyaer arlawq, nawr nuisar of luf-ur, Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae. Khoerngae, mqtav khaer Maqli jawrgar oe-eu heu, Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae laer aer-eu teu, khoerngae yaq-anr Miqyaer Maqli naeq-aer khawf jawr nae, iqnan nymr sarkar ya nawq ngaq naeq-aer khawf ni Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae arlawq. Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav zarzir li-eu maqbaw ni daef-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, iqnan nawq ngaq naeq-aer jawr-eu Miqyaer, Maqli jawrgar oe-euq, Maqli jawrgar Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer aer-eu khoer-awq, iqnan guiqlanq huiq-eu zaqmiq-anr nuisar of luf Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer aer-eu heu-awq, iqnan ngaq naeq-aer jawr Miqyaer, khoerngae Maqli naeq-aer jawr Miqyaer, iqnan ngaq naeq-aer jawr-eu Miqyaer, aqyawf tiqghaq taef mae aqyuif nyir deuq arlawq, Miqyaer par ir-eu maqnga. Iqnan guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq-or laer aer ngae tiqjawr, ngaq-euq gharduq khawf ngeur nar, iqnan nawq-eu gharduq khawf ngeur mae arlawq. Parhaw khof-eu zaqmiq yawqghaq navluf gharduq khawf ngeur mae. Zaqmiq aqbur laer nar, zaqmiq nar yawqghaq navluf-eu arlawq ngeur mae. Guiqlanq zawr huiq, nawr ngar guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq pyeuf-eu mae. Haeq heu maqbi ngaer mawf nya arlawq. Teumirnae nuisar of-eu jeq, Miqyaer nawq ngaq naeq-aer jawr mae laer aer-eu dawq heu khawf ni nawq ngaq khoertav keuvle. Guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq pyeuf-eu mirnae. Teumirnae aqyuif nyir deuq ghaq bif mawf mir-a arlawq. Nawr ngar guiqlanq shar-eu aryaer huiq-eu, nuijan aryaer huiq-eu lof-aer, guiqlanq zawr huiq-eu zaqmiq pyeuf-eu uqtaf, aqcawq-anr khawf ni guiqlanq pyeuf khof nya zaqmiq pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bif mawf mir-a arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Heu nar, aqma laer aer ngae tiqjawr aer lawq, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu aqma ya pyeuf-eu mae. Yawqha yaq-anr lawq, maeqnaeq tsovnaeq nya aqma ya pyeuf mae. Heu, yaerbof lafkhoer-anr heu smr ghaq arlawq, Haqnav, Urni hawr-eu Maqli arlawq. Heu nar, aqma laer ngae aer ma, arsaq saqyir aer nar, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu aqma ya pyeuf-eu mae. Iqnan yawqha yaq-anr Miqyaer garma-anr can nyani, Miqyaer garma-anr can ni, guiqlanq shar-eu, nuican-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu, guiqlanq bifnya-eu aqma pyeuf-eu ngeur nar, aer heumawr nar, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu aqma pyeuf-eu mae arlawq. Miqyaer garma-anr can nae, Miqyaer dawqpae taq-awr nae daefnya ni, Miqyaer yaerbof yaerdawq ghoe-awr nae yawqha yaq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya aqma heu yawduirma aer gir huiq nga arlawq. Nawr ngar yawqha zaq-eu heu lawq, maeqnaeq tsovnaeq ngae Miqyaer nae yasiq tsawrganr Miqyaer nar maeqnaeq tsovnaeq heu maqawq arlawq aqyuif nyir deuq. Nymr sarkaq-anr nya-anr nae yadeuq arlawq, yaqguq yaq pyeuflar yadeuq khawf ni-eu yaq-anr ngae nae yawqjeq navluf siqnya, electronic caf keuka nae tafler-awr nae yawyaq-anr ngae nae toeqnya jir mae. Nar heu, maeqnaeq tsovnaeq heu arlawq, nawq ngaq daefzir Miqyaer-anr dawqpae taq-eu Miqyaer-eu ghaq-anr maqghoe nar, Miqyaer yasiq tsawrganr maqsar nar, iqnan yawqha yaq-anr maeqnaeq tsovnaeq heu khawf ni arlawq, maqawq nga aqyuif nyir deuq. Teumirnae Miqyaer-anr dawqpae taq-awr Miqyaer-eu ghaq ghoe-eu aqma arlawq pyeuf nar, Miqyaer-anr yasiq tsawrganr bifnaeq nar, Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr, yawqha yaq-anr Miqyaer-anr garma-anr can nyani, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr daef daef nyani, Miqyaer-anr ghoe-awr nae daef nyani arlawq, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu aqma heu aryaer huiq nga. Nar aqma heughaq jir arlawq, yawqha yaq-anr Miqyaer-anr garma-anr can nya, maeqnaeq tsovnaeq nya, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef nya-eu hawr nae Miqyaer-euq ghaq ghoe-awr nae yawdaef daef nya heu pyeuflarni gharduq, aqma ghaq jeq tir yadaef nga arlawq. Aqma ghaq heulof yadaef nga. Yawqha aqma ghaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nuijan anr-eu lafkhoer arlawq, guiqlanq bif-eu uqtaf, aqma ghaq Miqyaer-anr dawqpae taq ma laq? Miqyaer-anr garma-anr canluf ma laq? Miqyaer-anr ghaq ghoe ma laq? Miqyaer-anr yasiq tsawrganr sharluf ma laq? Aqma ghaq khawf ni yawqha Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf khoer maqjav nar-aq, yawqha yaq-anr maeqnaeq tsovnaeq teu arlawq yawshaq nga. Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf jav, Miqyaer nae aryaq nymr jav hawr nae-aer, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef, Miqyaer garma-anr canluf aqma, nuijan anr lafkhoer yawdaef daefluf aqma pyeuflar nar, yawqha yaq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr khawf ni, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq nya aqma pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bif mawf mir-a arlawq aqyuif nyir deuq de. Haeq heu nar, yaerbof lafkhoer arlawq, nymrcif aryaq nymr nymr lafkhoer yaerbof lafkhoer Haqnav garkawv, Urni-eu garkawv hawr nae, Maqli garkawv tafler-awr nae, haeq nyirsawq keuvlar aqma arnan heugar arlawq, ghaq tiqkawv lof ghaq yurgeuf jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Heu nar, aqma arlawq, arsaq saq-aer e nga, aqmyanluf danlar taq-euq aqma yapyeuf-eu mae arlawq. Aqmyanluf danlar taq-euq aqma yapyeuf-eu mae. Aqma heu-aq arlawq, yawqjawr nav nan guiqlanq shar-eu danlar taq aqma yapyeuf mae. Nar-aq, nuijan yawqjawr nav jeq lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-eu aqma yapyeuf uqtaf, guiqlanq bif-eu aqma yapyeuf mae. Arlawq, ngar ngaqbur-anr guiqlanq bif aqma nga, ngaqbur aqyawf arbof jawr-aer nae yawqjawr nav guiqlanq shar naeq-awr, yawqjawr nav aqyawf-anr guiqlanq bifnaeq ma arlawq. Aqda Miqyaer bosav mae. Aqjeq mirnae aqyawf nae ngar maqcan taeq-aer nya mirnae lawq. Yawqjeq navluf Miqyaer laf lafkhoer anaeq jir mae lawq. Nar Miqyaer hawsav naeq-aer hawpir naeq-awr irlar garma maeq-aer arlawq. Aqyawf arbof jawr gar maeq-aer, teacher deuq kurkur deuq maeq gar yanqpaq ghoe siqnya ni maeq-aer, cawqdeuq nae yanqpaq ghoe nya cawq nya ni maeq-aer, dzaq gar dawr gar maeq-aer, aqyawf mrshar yawqjeq navluf arlawq. Miqyaer laf lafkhoer ya anaeq jir mae. Ngar aqyawf nae ir nae arbof jawr gar maqnuir naeq nya mirnae. Aerkhawf ni aqyawf nae aqsur aq jawr naeq nya nar, Miqyaer aqmyanluf ngaqbur nae jawr mae arlawq. Ngar nuijan-anr lafkhoer kuirtof ciqdov ghae, nuijan-anr lafkhoer Miqyaer heulof-aer sar ma. Yawshawr navluf ngaqbur guiqlanq bifnaeq ma nga arlawq. Aqma heu yawdui maqyir huiq nga. Nar aqmyanluf danlar taq-euq aqma yapyeuf nga. Yawqha zaq gharduq aqgeu ngae ya khawf, nar ngae mae-aer, gawr ngae mae-aer, yawmuiq jawrsar aqgeu ngae ya khawf ni aqma heu lawq. Nawr ปฏิเสธ maqjav nga. Maqdan nya or-aer, maqir mawf nya or-aer, maqghae mawf nya or-aer nae maermiq khaq. Nawr uqshawq paw yawqha yaq, ngaq-eu daefzir arlawq, ngaqbur arbof jawr uqshawq paw maqtur mawf nya laer, nawr maermiq khawr-anr daeqlaef jeq maqjav. Nawr tur-eu jeq nan gar nar, ngar tur-eu jeq nan gar nar arlawq, ngaqbur arbof jawr-aer jeq nan gar ir beu. Nar khoer maeqhu nae tur-awr nae, Miqyaer nae cawqcawq taq arnyaf jav ma laf nar jav ma arlawq nga. Tiqpov nav mawrdo heu maqsar maqsar ghae ngae, maqtur mawf nya-eu Aqda Miqyaer-or laer arciv tiq-aer haeq yuf mawf mya or laer noeqlar lof khawf ni nawr nawq nav maqjav. Tur mawf maqtur mawf ya tur mae. Aqjeq mirnae nar ngaqbur sanqbof jawr-eu mirnae, ya laeqhmq naeq beu. Ircif yabi juif, miqcoeq yabi dov, dzaqdzaq dawq kar nmr aqcoer gar nae yawqjeq navluf ya laeqhmq naeq beu. Aqma ghaq พร้อมตลอด yawqjawr navluf ya danlar taq nga. Aqma heu yawdui maqyir huiq nga arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bimawf mir-a. Guiqlanq shar ghaq baqbaq luf aqma pyeufluf laf, nuijan ghaq baqbaq luf aqma pyeufluf laf, guiqlanq bif-eu paw dzerdzaq nae ghaq baqbaq luf aqma pyeufluf laf, Miqyaer-anr guiqlanq shar lafkhoer haeq heu smr jeq nae ghaq Miqyaer dawqpae taq-awr nae arlawq, danlar taq-awr nae aqmyanluf jan nae yawqha zaq gharduq arlawq, guiqlanq shar nuijan-anr lafkhoer yawdaef daef-awr nae guiqlanq bifnya aqma pyeuf kar-eu laer heulof-aer ghaq bifmawf jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Heu nar, ngaqbur lawq, ardanqbae bar nar ngaqbur aqyawf heu bar nar, bala tiqsiq arlawq, aqyawf-anr aqyawf daefle-awr nae ngar bala tiqsiq byanlar nae tawq-eu aqbar pyeuf arlawq. Khoerngae nar yawtir mae arlawq. Aqyawf daefle ngae heu nar maqtser tir-a siq heu-aq tiqsiq byanlar-euq arlawq. Nar, heu, gheurcae arkaq-eu baq nar, gheurcae arkaq-eu heu bar nar aqyawf smr khof byanlar ngae, smr khof dzaeq-ir ngae, smr khof dzaeq-ir ngae tawq aqbar pyeuf nga arlawq. Nar heugar saqsaq-aer yawf taef tawq taq nar oeq khof dzaeq-ir ngae, arlawq oeq khof dzaeq-ir nae tawq aqbar pyeuf mae arlawq. Heu aqyawf daefzir arlawq tiqnan sar tiqnan arlawq Miqyaer guiqlanq baqdanae tiqnan sar tiqnan, tiqjaw sar tiqjaw, tiqsiq sar tiqsiq arlawq, tiqkhof sar tiqkhof sheuqkeuv naeqlaf mir-a aqyuif nyir deuq. Hawr nae guiqlanq huiq mir-a. Nganyaf mayaf gharduq noeqkeuv nae guiqlanq shar naeqlaf-eu nar, aqbur ya-anr heugar lawr, ngaqbur ya-anr lawr, aqgar yaerbof jawrle ngae mae-aer, tiqghaq lawr nar aqyawf-anr khawfni kaqnur yaerjaq-ir lar aqlaf caf-anr naeqlaf-eu aqyuif nyir-awq navluf khawf guiqlanq ma. Aqyawf gaq-eu mirnae arlawq, gaq-eu mirnae nganyaf mayaf-anr gaq-eu mirnae guiqlanq shar caw naeqlaf-eu aqyuif nyir-awq navluf khawf guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae nymrcif nar arlawq, aqma arnan lafkhoer arlawq, aqyuif nyir deuq-aer nymrcif tiqkawv lof yamawr joer-eu guiqlanq huiq mir-a. Nar heulof-aer ghaq ya yur khawf guiqlanq huiq mir-a. Aqma arnan lafkhoer yawqha navluf laqkhaq caer-awq laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a arlawq. Nyiqsawq aqma arnan yaw-aer jeq lawr, nyiqsawq nar ngaq ha aqma arnan mirnae yaerdawq khawf nymrjawr yaq deuq aqjeq nga laer nar-aq, kaqyaq ghov-ir arlawq, uqsawq paw kaqyaq ghov-ir heugar jawr jawr-ir-awr kaqyaq ghov-ir-awr nae-aer, heugar yaerdawq khawf nymr nar heujawr lafkhoer aqma arnan janr jav-ir hawr nae-aer, ngaq-anr jeq kila mui teu maqjav le arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiq mir-a. Heugar yaerdawq khawf nymr gharduq khawfni noeqkeuv nae guiqlanq shar caw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma de arlawq. Aqma arnan lafkhoer yawqha navluf laqkhaq caer-awq laer tiqpov paraer ma arlawq. Nymrcif nar ghaq yurgeuf-eu heugar saq ma arlawq. Aqgar nymrjeq ngaq naeq-aer lav uqduq jawr naeqlaf aqyuif nymr navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif arsaq saq-aer dov guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqma haeq gar aqma arnan tafler-awr nae nymrcif ghaq yurgeuf yawqjeq navluf gharduq khawf guiqlanq huiqma. Haeq aqma heu yawduirma-aer aryaer huiqha Miqyaer-awr nawq dawqpae taq-awr nae yawdaef daef nya nae hawr nae guiqlanq shar aqma nuijan anr lafkhoer kurtof ciqdov nya aqma hawr nae guiqlanq bif nya aqma bipyeuf naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or, nawq guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Haeq lermae paw ni haeq yawqha yaq-anr yamaeq ya tsov ngae tiqjawr Miqyaer-eu guiqlanq shar lafkhoer nuijan anr lafkhoer guiqlanq bif-eu uqtaf, nawq-eu garma-anr can nyani, nawq-anr dawqpae taq-awr yawdaef daef nyani, nawq-anr ghaq ghoe yawdaef daef nyani, haeq yaqdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq ngae tiqjawr khawfni yasiq tsawrganr anr lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq ni nawr jawr nae par sheuqghae naeq-a siq. Yawshawr saflar-or, nawq-anr lafjeuq shar ma. Haeq gar iqnan keuvni sheuqkeuv naeqlaf guiqlanq huiqma te lermae paw ni Miqyaer-or, nawq-anr dawqpae taq-awr yawdaef daef nya aqma pyeuf lof-aer yawqha yaqdeuq khawfni nawq-anr dawqpae taq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq ni yawshawr saflar nawr jawr nae sheuqghae naeq-a siq sar jeq pyeuf ma. Haeq gar nymrcif aqbur nae tiqkawv lof-aer live dov jawr-eu aqyuif nyir yawqha nav khoertav mae aer, aqma yawqha nav khoertav mae. Nawq-eu jawrgar nae oe nuisar of laqkhaq caer jeq nawr dawq-anr naeq siq. Haeq gar navnav-awr nae ngamaf nymrcif yawqkaq gar mae. Nawq dawrmeuq lmrboq yawqghaq nae nyiq shawq bya nae nawq baetaq nar paer yadaef keuv uqtaf, nyiq shawq tiqnan nae gar yar mr shar yar ngae tmr yaeq ciq nar dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Aqgar nymrcif ngaq nae tiqkawv lof-aer jawrnaeq laf-eu aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma de arlawq. Aqkar jawr-anr parmawr joer ma arlawq. Aqkar jawr parmawr joer ma de arlawq. Teumirnae haeq gar nymrcif lafkhoer nar dawqcar tiqbyan narhaq nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-aer ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de.